bediñ Roland Hélary a ranke dont goude an tro hag a zo diwar-benn ar fin a-raok Mario Brice. O tont emañ. Roland Hélary deus Plourin. Me zo tapañ fall un tamm bihan peogwir ya, e gave din e oa goude an antrakt met tapet 'peus c'hoant hein. Ya, wech kentañ eo din kontañ an dra-mañ hein. Setu me skrivañ peogwir berr e va spered un tamm bihan. Bon, aet on hein. Gwechall-gozh, war ar familhoù bras, e renke an dud bezañ kontant a-raok dimese ar vugale un eil gant egile. Ne oa ket tout ar vugale d'am anaout, ar re gozh a renke lavare ar ger diwezhañ. Hag e-kichen du-mañ e oa ur paotr hag he zud n'int ket kavet james plac'h ebet pinvidik a-walc'h evitañ. Setu evel-just oa chom ar paotr Hag he zud e forzh kosaat gant partiad bennak. Setu e oa e-unan war e feurm. Ur pezh feurm dezhañ. Met un amezeg dezhañ oa deuet un dervezh d'in aout. Sakañ oa graet dezontañ. Ya, lâret em eus sako. N'eo ket un dra-se peurklevet. Sakañ on eus lâret hein. Ha sakañ e oa mat da juvennañ. Evit kaout ur plac'h, evit un den, ma plij ac'hanoc'h. Sakañ lavaret dezhañ, setu François-Marie, ne chomi ket paeañ ur rest deus an amzer. Ne chomi ket paeañ da-unan. War da feurm, kement-all a dalvoudegezh ez peus. Me 'ha da glask unan bennak dit. War ar bourk a zo unan. Me 'ha martolod, Marc'harid. Ya, met honnezh zo, zo yaouank vis-à-vis deus ouzhin, e lâre François-Marie. Oh, an aze ne ra ket ket ran. Gant an nerzh e peus, sur on, ma c'han da gaout honnezh a vije kontant da zimeziñ ganez. Setu aet sakor da vil Marc'harid. Mat a lavare Marc'harid, kontant on n'omp dimeziñ gant François-Marie. Me, me zo ur plac'h deus ar kêr, pas deus ar maez, hag int ket ober labour ar parkeier. Setu sakoù deuet da wel François-Marie hag a lavare dezhañ kontant eo ar plac'h yaouank da zimeziñ ganit, met n'haio ket war ar parkeier. Da an dra-se n'em eus ket ezhomm. Ma ra labour an ti, me zo barrek, mod all gant an dra labour. Setu peogwir tout an dud war zakor e oant dimezet. Un eured brav. Lec'h ma oa bet kalz a dud e kalz a blijadur. Met an amzer a pase, a pase, hag e oa bet bugel bihan ebet. Setu Fañch oa dija ugent ha koshoc'h evit Marc'harid pa oant dimezet hag pad e oant e kosaat e oa atav 20 etreze. Ha bremañ paseet 60 hag gant François-Marie, er miz Ebrel e lavare da Marc'harid Mat a vije evitañ klask unan bennak da sikour ac'hanomp evit ober al labour 'pad an hañv. O 'vel a gare e responte Marc'harid, n'eo ket me klask ur mevel. Setu lakaet dit an noz war ar pezh breton. Daou devezh goude, na gave ur poioan 'barzh ar feurm gant e bisiklet, Fañchig. Me zo deuet da wel ac'hanoc'h evit peuz an nozenn va vamm war ar beiz breton. Echu 'm eus va c'hoñje, va breur zo chom d'ar gêr, Ha va zud n'int ket eomp da zouzoun. Setu a ran an nor-mañ din disponibl. Mat ar lavar Jean-François, deus d'an ti da wel ar patronez. Ha distu oa graet an aferioù. Mat a oa ar jeu. Hag a oa evel banne, p'edo. Daouc'ha, chom da zebriñ ganemp lavar Marc'harid. Kaout, kaout a rez mat a farz gwinizh-du? Oh ya, farz gwinizh-du gavan mat. Setu oa debret farz gwinizh-du. Hag echu farz gwinizh-du a oa farz fourn. O gas lavare Fañchig farz fourn war-lerc'h farz gwinizh-du. Me 'm eus da farz gwinizh-du dija. Ha farz fourn goude a raio re. Ma digas a oa ar plad fast-food ha debret e oa an hanter eus ar plad. E pa echu da zebriñ, François-Marie hag Vini get da Fañchig, daou chom da gousket. Ha peuzeugur a gomañs a c'hoar e vije distu war, war da labour. Ya, me lavare Marc'harid, en deus kemmet ur gambr disponibl hag ur gwele war an ti. Oh la François-Marie, an dra-se n'eo ket kalz dra. Evit un eurvezh, warc'hoazh vo graet ur gwele all. Me a gousko e-kreiz etre sant daou. An dra-se ne raio ket poan da zen ebet. Setu oa aet Fañchig war ar gwele. Da c'houde e oa aet François-Marie hag Marc'harid, pa na echu e labour, e oa deuet war he gwele ivez. Met Marc'harid a pase traoù en e benn. Ma vije ket bet an hini kozh etresamp, me gant ar poilhon a zo war va gwele, me 'mije komeret plijadur. Setu he deus da soñjal en eus E-neus me la e-neus me la da François e zo ur bus ur buc'h e vleñji. Hag a chom ket pell zo ivez. Hag an dra-se e oa n'an gavet pa an dra-se oa n'an gavet pa oa n'an oa deuet an trakteurioù ne oa ket marc'h ebet ken setu a oa war ar c'hreñchoù hag ar c'hrozoù kezeg oa loened. Ben François a graet e dro tost ar mentimeñchoù, met vo graet ivez war afer gant ar poiomant. Setu Marc'harid un taol-skoaz de François e lâr Marc'harid ne vez ket klevet ur vuc'h e vleje. O sur a zo ur vuc'h bennak pak a fall. Egile n'eo ket chom pell digoueli, a fela d'e vragoù, lakaet e votoù-koad hag er-maez. Ha Marc'harid e tostaat eus ar Fañchig. E Fañchig, Fañchig, n'eus ket bet un daol war ar gwele. Petra, petra fell ar Fañchig? Ya, n'eus ket un daol war ar gwele. Ha mat ar Fañchig. Ya, responte Marc'harid. Hag a gallas hor tout pezh a blij dit ganin. Oh. Oh, neuze, la Fañchig, me a zo da vont da sevel hag a han da echuiñ ar farsoù.